Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man bandu kerina, i ja pe kam ringan. Man bandu pe kekelengen kami, si sekali enda denga kam ikut muat bagin i bas kebaktin minggu enda, man bandu pe ikataken kami mejuah-juah. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanen gerejanta i bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita, maka i bas paksana kita raduken kerina kalak si ikelengi kita, arus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa. I bas kerehenNa si pedua kaliken, mari dage kita mpesikap pusuhta ngadap man Dibata si mada kegeluhenta. Mari ras-ras kita rende muji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 448, ayat si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata, guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Jenari pulung me kerina i lebe-lebena. Kenca bage ibagina me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 202 ayat si pemena. Pengakun dosa. Tuhan e tuhu me lias perkuah, dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Kuga nge kita nggejap dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Mari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si ibenaken. Mari siakuken dosanta, ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 391 ayat si pemena. Berita pengalemi dosa. Nina Dibata maka kalak si nggejapken salah ras lepakna, i bas ndalanken pedah Dibata, tetap iberekenNa kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka marilah mulih kempak dalan Tuhan, gelah kam ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuNa. Jeralah kam i bas dosa-dosandu nari, sabap Kinirajan Surga enggo ndeher. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Dibata enggo ngalemi dosa-dosandu, e maka mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 269 ayat si pemena. Seh paksana kita ngoge Pustaka Si Badia, bagin si pemena ibuat i bas kitab Esekiel bindu 34 ayat 11 seh ku bas ayat 16. Iogeken kami isina nina bagenda, Nina Tuhan si erdolat, "Aku jine kap si ndarami biri-biringKu ras si ngasuhisa. Bali ras sekalak permakan ndarami ras pepulung biri-birina si enggo merap, jenari ngasuhisa i bas wari si gelap dingen cilaka e. Biri-biringKu enggo merap, e maka genduari Kupepulung ia mulihi kerina. Kubaba ia ndarat i bas negeri si ndauh nari, jenari Kupepulung dingen Kubaba mulih ku negerina jine. Kutaruhken ia mulih ku deleng-deleng ras lau Israel, janah Kupermakani ia i bas mbal-mbal si meratah. Kubere ia nggagat alu teneng i bas dukut si mbur, i deleng-deleng ras baluren-baluren, ras i bas kerina mbal-mbal si meratah si lit i taneh Israel. Aku jine kap si mpermakani biri-biringKu, janah Kubahan ingan pengadi-ngadinna. Enda me katangKu, Aku Tuhan si erdolat. Kudarami biri-biri si bene, si papak Kutaruhken mulihi, si luka Kubaluti, janah si sakit Kutambari. Tapi si mbur dingen megegeh Kubunuh, sabap Aku kap permakan si ngelakoken si bujur." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ope lenga si dengkehken Kata Dibata ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam Tuhan Dibata Bapa kami si dem kekelengen. I bas paksa enda reh kami nembah man baNdu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Enggo pulung kerina anak-anakNdu guna ndengkehken kerna kataNdu. Sikap kemahenNdu guna nuriken kerna kataNdu. AlemiNdu kerina salah lepak kami, Tuhan, gelah metunggung kami ngaloken perkuah ate si rehna i bas Kam nari. Sabap reh kami mindo man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngoge Pustaka Si Badia, si ibuat i bas kitab Matius, bindu 25, ayat 31 seh ku bas ayat 46. Asum reh pagi Anak Manusia persuruhen Dibata e jadi Raja, janah kerina malekat-malekat ras Ia, kundul me Ia i kursi kinirajanNa, jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebeNa. Kenca bage ibagiNa me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina Raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu BapangKu. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenNa doni enda. Sabap asum melehe Aku iberendu man Aku, asum muas Aku iberendu minem, asum tandang Aku idiloundu kesilang ku rumahndu, Asum manjang-anjang aku iuisindu, asum sakit aku iadep-adepndu, janah asum aku i bas penjara idahindu." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, ndigan nai Kam iidah kami melihe jenari Kam ibere kami man, ntah muas jenari ibere kami minem? Ndigan nai Kam idah kami tandang, jenari idilo kami Kam kesilang ku rumah kami? Ntah la Kam ruis jenari ibereken kami uisNdu? Ndigan nai Kam iidah kami sakit, ntah i bas penjara, jenari idahi kami Kam?" Erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si ibahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Jenari ngerana Raja e man si arah kawesna nina, "Laweslah i bas aku nari, o kam si isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet, si enggo isikapken man Iblis ras malekat-malekatna. Sabap asum melihe aku la iberendu man, asum muas aku la iberendu minem, asum tandang aku la idilondu kesilang ku rumahndu, asum aku la ruis la iberendu uis man bangku, janah asum aku sakit ntah i bas penjara la idahindu." E maka ngaloi si arah kawes e nina, "O Tuhan, ndigan nai Kam iidah kami melihe ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la Kam isampati kami?" E maka erjabap Raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, aku kap si la isampatindu e." Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, minggu enda ibabai gerejanta ku bas minggu pendungi tahun gereja. I bas minggu pendungi tahun gereja enda, secara umum gerejanta mperingeti piga kalak ngawan ni perpulungenta, ntah pe keluarganta ngadap ku Tuhan bas sada tahun enda. I bas tanggal 19, jam 5 lewat 12, ketua moderamenta pe enggo leben ngadap ku Tuhan erkite-kiteken kena COVID-19. GBKP berkabung, GBKP ermorah ate, GBKP erceda ate, la siarap bage lampasna ketua moderamenta i bas masa dinas berkat ngadap ku Tuhan. Sepenginget kami pe, i bas perdalanen sejarah gerejanta, lenga bo lit panditanta si bas masa dinas aktif denga ia ngadap ku Tuhan. Tapi bage me pendilo Tuhan, adi enggo seh paksana, labo sekalak pe kita ngasup nagangisa. Sebab labo kita si mada kesah. Bage me i bas paksa kesempaten enda, kerina kita ermorah ate warga GBKP. La siarap, la siduga, mungkin pe kam piga-piga labo ietehndu berita kerna panditanta, ketua moderamenta, Pendeta Agustinus Pengarapen Purba sakit. Tapi enggo sidat berita, ia enggo ngadap ku Dibata. Tapi bage me turi-turin kegeluhen enda. Lit deba erkiteken sakit ngadap ku Tuhan. Lit deba labo erkiteken sakit, kerempeten, sangana tunduh, rumah nari mejuah-juah tabraken. Erbage-bage cara Tuhan ndilo kita ngadap ku Ia. E maka i bas paksa kesempaten enda, I bas pendungi tahun gereja enda, tuhu-tuhu mora ateta, sebabna piga-piga si ikelengi kita, perbulangen, ndehara, ntah pe anak, kade-kadeta, ntah serayan Tuhan, enggo ngadap leben ku Tuhan nadingken kita. Sikerajangenna enggo dung. Kita nge enda si nggeluh enda lenga dung sikerajangenta bage pe perjuangenta. I bas minggu enda, ibabai kita ku bas tema ukumen i bas wari pendungi. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, erpalasken ogenta enda, perlu siinget makana kegeluhenta la terjeng doni enda ngenca. Ingetlah wari si pepagi. Sebab engkai dikune reh pagi Tuhan si pedua kaliken, iadili me kalak si bujur, bage pe kalak si la bujur, kalak si benar, bage pe si la benar, si mehuli lagu langkahna, bage pe si la mehuli lagu langkahna, si ngikutken peraten Tuhan, bage pe si nimbak peraten Tuhan. Jelas kal ndai isenaken i bas pengogenta enda, maka kerehen Tuhan e pagi nerapken kalak si bujur ras si la bujur, bagi nerapken biri-biri ras kambing. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Si arah kawes e ku kebenen, seh ku bas api si la ernimpet-nimpet. Bage me pagi kita ngenanami suina serana kiniseran ukumen si ibaba Dibata i bas Yesus Kristus adi la kita jera. Tapi adi kita mate i bas Tuhan, sitadingken kerina kegeluhen doni enda tetap i bas pengarapen man Dibata, ibereken kesempaten kita ndatken kegeluhen si rasa lalap. E maka pilihen e man banta, siapai ateta. Tentuna i bas pilihen e, pelin-pelin ka nge keselamaten e perkuah ate Dibata man banta. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, kerina si ban kita genduari bas kegeluhenta enda, sipertanggungjawabken kerina man Dibata. La lit sada pe si la ipertanggungjawabken man Dibata. Mehuli ntah la mehuli si ban, kerina sipertanggungjawabken man Dibata. Janah pe i bas kita mpertanggungjawabkensa e, ituntut, ipindo Dibata man banta kai si banci sipertanggungjawabken i lebe-lebena. Maka banci kita pagi metunggung bengket ku bas kinirajanNa, ndai isenaken i bas pengogenta enda. Makana kai si ibahanndu man seninandu si musilna, e me perbahanenndu man bangKu. E maka adi lit idahndu kalak si la ruis, la ia man, manjang-anjang, kalak kesilang ntah pe i penjara, berarti adi la sikelengi, la sikelengi Tuhan. Sebab Tuhan reh, Tuhan ringan i bas kalak si medanggel, kalak si la lit sima-simana, kalak si la lit si mperdiatekenca. Tapi adi siperdiateken kalak melumang, kalak si kesilang reh ku kutanta, ntah pe kalak si la ruis, kalak si la man, kalak si la lit lau inemenna si bereken, berarti e me perbahanenta man Dibata. Adi man kalak bayak nge kita nggit mere ntah nampati, labo lit ulihna. Tapi tupung kita mere man kalak musil, si la ngasup ersimulih nandangi kai si bahan kita, e me perbahanenta man Dibata. Alu bage dage senina ras turang si ikelengi Tuhan. La sieteh katawari kita idilo Tuhan. Katawari pagi kita idilona ras i bas situasi si kugapa pe, ntah pe piga umurta. Labo sekalak pe kita metehsa katawari paksana e reh. E makana ersikap-sikaplah kita, gelah katawari pe pagi Tuhan reh ngelegi kita. Kita idapetina sangana erbahan si mehuli. Sebab ndai Nabi Jeheskel pe ngatakenca, makana min kita banci i bas ndalani kegeluhenta bagi permakan si mehuli. Permakan si mehuli itandaina biri-birina, ietehna apai si sakit, apai si bergehen si man pekena-kenan, si apai si bene si man tegu-tegun gelah baba mulih, Si apai si enggo ndempar perdalanna gelah banci ipepulung. Bage me min kegeluhenta, adi sieteh apai si lepak min sitadingken, apai si mehuli min sipertahanken, apai si langa silakoken, mari sidarami, sidalanken, sigargari, gelah sieteh apai kin sura-sura Tuhan si langa sidalanken. Sebab ise pe kita labo metehsa katawari paksa Tuhan pagi erdilo man banta. Min bicara reh pe pagi paksana Tuhan ndilo kita, idapetina kita sangana erbahan kebujuren. Idapetina kita nggeluh i bas kebenarenna. E makana senina ras turang si ikelengi Tuhan. Aku pe labo kueteh katawari aku idilo Tuhan. Kam pe labo ietehndu kam katawari idilo Tuhan. Tapi si pasti reh nge pagi Tuhan ndilo kita. Kerehen Tuhan e si pedua kaliken pe reh ka nge pagi. Banci ka nge pagi lit denga kita idapetina sanga kita nggeluh denga. Tapi lit ka nge pagi enggo kita ngadap ku Tuhan. Tapi adi metunggung kita pagi bengket ku bas kerajan Tuhan, kerina si mate i bas Tuhan ipegeluh mulihi, si nggeluh pe idapetina tupung reh Tuhan si pedua kaliken, geluhta enda iubahken Dibata. Alu bage dage, senina ras turang si nikelengi Tuhan, enggo ka kita sada minggu dekahna ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga. E maka adi lit salahta man perbulangen, ntah pe man nande, ntah pe man anak-anakta, mindo maaf kita. Bage pe man kalak si deban, sebabna labo sieteh kai si terjadi i bas wari si pepagi. Min tupung pagi reh Tuhan si pedua kaliken, idapetina kita sangana ndalanken sura-surana. Bage me pe pandemi Covid enda, luar biasa teremna jelma ngadap ku Tuhan, nadingken doni enda. Lit si terinfeksi positif, si sangana isolasi, lit ka si enggo madan. E makana adi sinen situasi pandemi Covid enda, la Indonesia ngenca. Seluruh doni ngenanami suina serana tantangen erkiteken pandemi Covid enda. La inenna ise jelmana, ise pe banci kena. Si apai pe la erndobahen banci kena Covid-19 enda. E maka man kam kekelengen kami si enggo sehat, kataken bujur man Tuhan, mengabdilah kam man Tuhan alu tuhu-tuhu. Bage pe man banta si lenga kena, labo berarti maka ninta si enggo kena Covid e kena ukumen Dibata, lang. Kita pe langa bo sieteh katawari ka paksana, uga ka pagi situasina kita idilo Tuhan. E maka tupung lit denga kesempatenta nggeluh, lakokenlah sura-sura Tuhan bas kegeluhenta. Bage pe man kam kerina keluarga ngawan ni perpulungen, si enggo leben keluarga ngadap ku Tuhan bas tahun enda, khususna terkena virus corona, megegeh dingen saber kam. Labo enda ukumen Tuhan, tapi bage me cara Tuhan mpetangkas kuasaNa man banta, gelah kerina kita tetap ngidah makana kai pe labo lit ergana i bas doni enda seakatan Dibata. Sebab sieteh nge kalak si enggo kena virus corona enda, lanai lit ampun adi enggo seh kita bengket ku bas ruangen ICU. Lanai lit peluang, tapi siidah ka nge lit si madan, lit ka nge si sehat. Puji Tuhan. E makana man banta kerina ngawan ni perpulungen, erpalasken kitab Lukas 21 ayat 11, tersinget i je pe kerna kuga beratna bencana si banci terjadi bas kegeluhen enda. I japa pe pagi terjadi taneh linuren, kelsehen ras pinakit cacar. Jadi pinakit cacar enda erbahanca nterem jelma mate. Bage me virus enda pe, virus corona enda, erbahanca nterem kal kalak enggo ngadap ku Tuhan. Nterem keluarga-keluarga si erceda ate, pasangen suami istri, lanai ertahan, lanai banci nogan, la banci lang, adi enggo seh paksana ngadap ku Tuhan. E makana senina ras turang si ikelengi Tuhan, Mari radu ras kita kerina, jeralah kita, bertobat kita, kai si banci sipekena, sipekenalah, gelahna banci pagi metunggung kita atan ku bas kerajan Tuhan. Tupung pagi Ia reh si pedua kaliken, si dat kegeluhen dua kali. Janah kematen sekali ngenca, gundari kita nggeluh. Reh nce seh pagi paksana kita mate. Maka reh Tuhan pedua kaliken, metunggung ka kita pagi nggeluh pedua kaliken. Jadi dat kita nggeluh dua kali. Dikune i bas sada paksa pagi Tuhan reh ngadili doni enda, metunggung kita kerina bengket ku bas kinirajanNa. Tuhan si masu-masu kita kerina ngawani perpulungen Tuhan. Alu bage dage, mari radu ras kita tetap mempraktekken Kata Dibata enda. Nggeluh kita si sampat-sampaten, nggit kita si keleng-kelengen, dingen nggit si alem-alemen salah. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Kam Bapa kami si Mada Kuasa, ngataken bujur kami i bas pemereNdu si mbelin, si enggo ialoken kami i bas Kam nari. Ajarindu kami, Tuhan, ngergai kegeluhen enda, sebab tupung lit ibereNdu kesempaten man kami nggeluh, bahan dage maka kami erguna, guna ndalani kegeluhen kami mpermuliaken Tuhan. Tupung seh pagi paksana kami ngadap man baNdu, banci pe ipertanggungjawabken kami kerina si nilakoken kami, janah atan ka kami bengket ku bas kinirajanNdu. Terpuji Kam, Tuhan, arah kataNdu, ermulia Kam, Tuhan, arah kegeluhen kami. Sebab mindo kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, mari bengket kita ku bas pengakun kiniteken Nisea Konstantinopel. Marilah siakuken kinitekenta, nintalah sekalak-sekalak. Aku tek man sada Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni, kerina si teridah ras si la teridah. Aku tek man sada Tuhan, Jesus Kristus, Anak Dibata si Tonggal, si tubuh i dur Bapa nari, sope lit kerina jaman. Dibata si lit i bas Dibata nari, terang i bas terang nari. Dibata si tuhu-tuhu i bas Dibata si tuhu-tuhu nari, si ipetubuh labo ijadiken, seri biakna ras Bapa si enggo nusur i Surga nari, guna kita manusia, ras guna kegeluhenta. Janah jadi daging erkiteken Kesah Si Badia, arah si nguda-nguda Maria, janah jadi manusia, si ipakuken ku kayu persilang man gunanta, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ngenanami kiniseran seh mate, janah ikuburken, keke i bas wari si peteluken, sue ras isi Pustaka Si Badia. Nangkih ku Surga, kundul arah kemuhen Bapa, janah reh me Ia pagi, guna kemulian, lako ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Janah kerajanNa la ermasap-masap. Aku tek man Kesah Si Badia, si jadi Tuhan janah si pegeluhken, si reh i bas Dibata arah Anak nari, si raduken Bapa ras Anak e isembah dingen imuliaken, si enggo ngerana erkelang-kelangken nabi-nabi. Aku tek lit sada gereja si badia, am ras rasuli. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue biakndu selaku mahluk si rukur. Mari sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315 ayat si pemena. Mari bengket kita ku bas pertoton syafaat, mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Aloken Kam dingen pasu-pasuNdulah, o Tuhan, persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu pe si lit denga tading bas kami, dingen Kam si erbahanca erlipat ganda rejeki si lit i bas kami, gelah banci pe kegeluhen kami tetap icukupken, sebab tek kami Kam Dibata kami, si tetap njaga, bage pe ncukupken kerina keperlun geluh kami, bage pe si ncukupken kerina keperlun geluh gerejaNdu. O Tuhan, ertoto kami man baNdu pe, gelah kerina ngawan ni perpulungenNdu i japa pe ringan, ia ras seisi jabuna tetap lit i bas mejuah-juah. Bage pe kerina serayanNdu pandita, pertua, diaken ras emeritus, pengurus kategorial ras pengurus PJJ. Tuhan tetap si masu-masu ia. Bage pe moderamen, klasis ras runggun, Tuhan, ku bas tanNdu ia iendesken kami. I bas pendungi tahun gereja enda, ertoto khusus kami nandangi ngawan ni perpulungenNdu si itadingken perbulangen ntah pe ndehara, si itadingken nande ntah pe orang tua, bage pe si nitadingken anak-anak si ikelengina, bage pe temanna meriah. Kam si ngapuli ia kerina, gelah ia tetap megegeh i bas Tuhan. Tuhan, genduari pe GBKP sangana erceda ate, erkiteken Ketua Moderamen GBKP Pendeta Agustinus Pengarapen Purba, enggo leben ngadap ku Kam nadingken kami i bas masa dinasna. PeteguhiNdu kiniteken Nora si genduari pe sangana sakit i rumah sakit, bage pe anak-anak kerinana si sangana sekolah ras kuliah. Tuhan, Kam si masu-masu ia, gelah banci lampas ia terapul dingen megegeh. Ertoto pe kami man baNdu, Tuhan, nandangi kerina ngawan perpulungenNdu si sakit, subuk i rumah bage pe i rumah sakit, khususna kekelengen kami Nande Alan beru Sinuraya, bage pe Nande Romaika, rikut pe ras kerina orang tua kami, kekelengen kami si sakit, i japa pe ia ringan ku bas tanNdu endesken kami. Pasu-pasuNdu tim medis, Tuhan, si ngerawat kerina pasien si sakit, gelah tetap ia megegeh dingen mejuah-juah, sampatiNdu ia dingen bere kejuah-juahen man daging kulana. O Tuhan, ertoto kami man perpulungenNdu si erulang tahun ketubuhen bage pe erulang tahun perjabun, simpar pasu-pasuNdu man bana. Bage pe Tuhan, anak-anakNdu si nehken persembahen pengataken bujur, persembahen tanda riah ukur, persembahen janji iman, persembahen persepuluhen, persembahen guna lakon persadan si badia, Kerina persembahen si nisehken perpulungenndu, la engkurangi i bas ia, ertambah-tambahlah iberendu man bana. O Tuhan, pasu-pasundu kerina program gerejandu, gelahna banci erdalan kerina alu mehuli. Khususna rencana i bas tanggal 29, perjumpan pertua diaken ras pengurus PJJ, guna mengevaluasi kerina program gerejandu, bage pe kegiaten-kegiaten tritugas gereja. Tuhan si masu-masusa dingen si pedauh alang abad. O Bapa si Mada Kuasa, itandaindu kerina ngawan perpulungenndu, sampatindu dingen pegegehindu ia adi kote ia, adi lit i bas kinilatihen rukur erkiteken perbeben, bage pe si meriah ukurna Tuhan si nampatisa gelah ula ia celus ku bas dosa. O Tuhan, ertoto pe kami man bandu. Mekuah atendu Bapa, alemindu dosa kami, pulahi kami arah pandemi COVID-19 enda, gelah doni enda tenang, Indonesia pe tenang. Jagandu Presiden kami Joko Widodo, bage pe kerina anak-anakndu si bas pemerintahen erdahin, gelahna pe Indonesia tetap sejahtera, Indonesia aman, Indonesia tetap nggeluh i bas ketenangen, erkite-kiteken Tuhan si masu-masu ekonomi Indonesia, bage pe kerina keadaan masyarakat Indonesia. O Tuhan, ertoto pe kami man bandu, gelah Kam tetap si masu-masu kerina kami anak-anakndu. Bujur Tuhan, enggo ka banci iikuti kami pekan kebaktin keluarga. Kentisik nari man ras minem kami sada meja ras Kam. Terpuji Kam Tuhan, sebab Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur, dingen mindo pengalemi dosa i bas Kam nari. Amin. Seh paksana kita bengket ku bas lakon persadan si badia. Ersikap-sikap kita kerina ngawan perpulungen, guna erbahan lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu dekahna ngikuti kebaktin pekan keluarga. Ipersingeti kami man bandu, kerina orang tua, anak-anakta langa banci ikut man ras minem roti ras anggur si enggo isikapken gereja, si enggo ibagiken pertua diaken ku rumah-rumah, enda langa banci ikut i bas lakon persadan si badia enda. Bage pe man kam kekelengen kami, si lit i bas pengkepkepen khusus, kam pe langa banci denga ikut, bas kesempaten pagi kenca kam ialoken, enggo banci kam atan i bas lakon persadan si badia enda. E maka man kam anak-anak kami pe si mbaru ngawan, enggo banci kam ikut i bas lakon persadan si badia enda. Janah anak-anak si lenga ngawan, lenga banci atan i bas lakon persadan si badia enda. Mari dage senina ras turang, bengket kita ku bas lakon persadan si badia. Mari bengket kita ku bas liturgi lakon persadan si badia, guna nutup pekan keluarga. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan kebaktin keluarga. Kita selaku kalak Kristen iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna, cawir metua, iidahna kempu-kempuna, keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa, nande ras anak-anak ersada ukur. Sada keleng ate, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap, dingen si pehagan pekepar. Tanggung jawab anak-anak guna mpehaga bapa ras nande perlu icidahken, sebab bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen perlu lit sialem-alemen salah, sebab Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosanta. Bage pe kerina nggeluh alu sada tujun, guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e, nggeluh dame ras kerina kalak. Erpalasken si e si gejap, megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua megati la siajari, dingen sitegu anakta bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe anak kurang mpehaga orang tua, kurang teridah keleng ate nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e kita kerina idilo Tuhan, ku bas lakon persadan si badia enda, alu sada arapen, maka sigejapkenlah kerina kekurangenta, janah ersura-sura perobahi lagu langkahta. Sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perlatunggungna, bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Jesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka marilah siakuken dosa-dosanta man Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami, kurang si ergan ras si pehagaken pekepar. Kami rusur ngukuri diri kami saja. E maka KesahNdu si Badialah rusur, nuduhken ras mereken dalan, guna makeken kata ras sura-suraNdu. Gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu. I bas Jesus Kristus, si enggo mate ras keke guna kami. Amin. Marilah ras kita kerina ikut i bas lakon persadan si badia enda, janah sisehkenlah perpadanenta man Dibata. Si pemena. Erpadan kam man Dibata, maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa, nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Si peduaken, erpadan kam mpesikap ras mpetuguhi hubungen sada ras si debanna i bas keluargandu, ku bas wari-wari si reh enda. Si peteluken, erpadan kam alu penampat gegeh Kesah Si Badia, makeken gegeh ras kengasupen si lit i bas kam, gelah tutus ras ersada ukur guna mpermuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak ngaloisa, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina ingan ras paksa ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, ngataken man bandu. Erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata man bandu, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Mari ras-ras kita rende muji Tuhan, rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 207 ayat si pemena. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage ka pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, buatken, Bage pe kenca enggo dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina sada perarih. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, enggo ka dung kita ngikuti lakon persadan si badia. Iajuk kerina kita ikut muat bagin guna nehken persembahen pengataken bujurta i bas lakon persadan si badia enda. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 333 ayat si pemena, iherta ngendesken persembahen. Perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia. Dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 320 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia. Janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenNa si pedua kaliken, guna jadi gegehndu ndalani wari-wari kegeluhenndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina ngawan perpulungen i japa pe kam ringan. Kebaktin Minggunta enggo kadung bage pe lakon persadan si badia. Tetap semangat, tetap sehat. Tuhan si masu-masu kita kerina. Jumpa ka kita i bas kebaktin Minggunta i bas minggu si reh. Bujur melala.